take my heart away. Let it fly to somewhere far from here, through the crowds and through the hills of my dreams. Let this heart drift off to where it needs to be. Take this heart and let it soar across the sky, to the farthest seas so it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. Take this heart and let it soar across the sky, to the farthest seas so it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. You're still in my heart. Oh, please let the wind take my heart away. Let it fly to somewhere far from here, through the crowds and through the hills of my dreams. Let this heart drift off to where it needs to be. Take this heart and let it soar across the sky, to the farthest seas so it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. Take this heart and let it soar across the sky, to the farthest seas so it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. You're still in my heart. Oh, please let the wind take my heart away. Let it fly to somewhere far from here, through the crowds and through the hills of my dreams. Let this heart drift off to where it needs to be. Take this heart and let it soar across the sky, to the farthest seas so it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. Take this heart and let it soar across the sky, to the farthest seas so it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. You're still in my heart. Oh, please let the wind take my heart away. Let it fly to somewhere far from here, through the crowds and through the hills of my dreams. Let this heart drift off to where it needs to be. Take this heart and let it soar across the sky,
to the farthest seas that it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. Take this heart and let it soar across the sky to the farthest seas that it will go. Even if we are apart, you'll still be in my heart to keep you safe and sound through the night. You're still in my heart. Oh, please let the wind take my heart away. I see new horizons are opening up, new feelings. I feel great in every moment when I see the world around me. It makes me feel Open to the new shades. Amazing Thailand. Hello, good afternoon, everyone. This is Vicky from TAT Hong Kong. Welcome to our show. So today we are very happy to have you here, and we also have three very important, distinguished guests with us to share some thoughts on Hong Kong tourism with respect to the COVID-19. So let's welcome our first speaker, Kun Sarima from TAT Hong Kong. Director Sarima, hi. สวัสดีค่ะ Hi, and she will be giving us some thoughts on Hong Kong tourism later. And then our next guest is Eric from HK Express, the General Manager of Branding Development, our very own one and only one LCC in Hong Kong. Hi, Eric. Hi, guys. Thanks for joining us today. And then last but not least, we have Herman from Friday and Travel Talk, the very own travel exclusive platform in Hong Kong. Hi, Hello, Herman. guys. Hello. So thank you so much. Thank you. So let's welcome Director Sarima to give our speech. สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านสวัสดีจากฮ่องกงค่ะสาริมาจินดามาศนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาพบกับทุกท่านผ่านทางเว็บบินาร์ในวันนี้ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยนะคะเราตัวเลขโควิดเป็นศูนย์มาหลายวันแล้วนะคะก็อยากจะขอถือโอกาสนี้นะคะขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงคนไทยทุกคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการช่วยกันนะคะในการจัดการเรื่องโควิดได้อย่างยอดเยี่ยมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะพวกเราที่อยู่ฮ่องกงนะคะก็เฝ้าติดตามดูสถานการณ์เรื่องโควิดที่ประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะคนฮ่องกงก็รู้สึกชื่นชมยินดีกับประเทศไทยมากๆนะคะที่จัดการโควิดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยมากๆเลยล่ะค่ะค่ะเรามาเข้าสู่หัวข้อที่เราจะมาแชร์แลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะ The challenges and opportunities of Hong Kong market during and after COVID-19 นะคะความท้าทายนะคะแล้วก็โอกาสของตลาดฮ่องกงในช่วงโควิดแล้วก็หลังโควิดนะคะอย่างที่พวกเราทุกคนนะคะในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็ทุกภาคส่วนนะคะตระหนักกันดีเลยในเรื่องของผลกระทบของโควิดที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะคะฮ่องกงเองนะคะก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนที่พวกเรารับทราบกันนะคะในเรื่องของความไม่สงบทางการเมืองนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็อยากจะขอเรียนกับทุกท่านว่าฮ่องกงนะคะก็ยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะคะยังคงเป็นฮับที่สำคัญในเรื่องของการค้าการคลังการเงินการธนาคารนะคะตลาดหุ้นหางเส็งก็ยังเปิดเป็นปกติและสถานการณ์โดยรวมต่างๆนี่ก็ดีขึ้นมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของโควิดนะคะซึ่งฮ่องกงก็มีความศักยภาพในการจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้นะคะหน่วยงานราชการต่างๆเปิดเป็นปกตินะคะในเวลาราชการปกติแล้วก็
ข้าราชการนะคะก็ไม่ได้ work from home แล้วนะคะกลับมาทำงานที่ออฟฟิศรวมถึงภาคธุรกิจเอกชนก็กลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วนะคะอาจจะมีบางส่วนบ้างนะคะที่ทำงานwork from home ตอนนี้โรงเรียนต่างๆก็เปิดแทบจะ100%นะคะเหลือแต่เด็กเล็กๆนะคะเด็กอนุบาลที่อาจจะยังเลื่อนการเปิดไปอยู่นะคะก็ประสบการณ์นะคะสอนให้เราไม่ใส่ไข่ทุกใบในตะกร้าใบเดียวนะคะฮ่องกงนะคะแม้ว่าจะเป็นตลาดเล็กนะคะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นตลาดหนึ่งที่มีศักยภาพมากๆนะคะขนาดของฮ่องกงเนี่ยมีขนาดเพียงแค่2เท่าของเกาะภูเก็ตเท่านั้นนะคะประชากรก็แค่ 7.5 ล้านคนแต่ก็เดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยถึงล้านกว่าคนนะคะปีที่แล้วสร้างรายได้มากกว่า 40,000 กว่าล้านบาทนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตลาดหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยนะคะเทียบเท่ากับmarket size ที่อาจจะหลาย10ล้านเลยด้วยซ้ำนะคะก็เราก็มาดูกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะคะฮ่องกงก็สามารถจัดการในเรื่องของโควิดได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะเรามาดูว่าสถิติล่าสุดในเรื่องเกี่ยวกับโควิดของฮ่องกงเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะก็มีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้นนะคะก็คือ 1,000 กับ 108 รายรักษาหายออกจากโรงพยาบาลแล้ว 1,050 รายนะคะแล้วก็ยังคงรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล54รายอาการหนัก3รายนะคะแล้วก็เสียชีวิต4รายนะคะโดยรวมเนี่ยฮ่องกงเป็นศูนย์มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะก็เราก็ต้องเอาใจช่วยซึ่งกันและกันนะคะให้สามารถรักษาสถานการณ์ปลอดโควิดได้ในต่อไปนะคะเราเคยพูดถึงในเรื่องของท่านคงเคยได้ยินนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ travel bubble นะคะเราก็คาดหวังว่าแนวโน้มนะคะฮ่องกงก็น่าจะมีโอกาสนะคะในการที่จะได้ร่วมทำในเรื่องของ travel bubble กับเราต่อไปนะคะซึ่งก็จะส่งผลดีในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทีนี้จะชวนทุกท่านมาทำ KYC กันนะคะ Know Your Customer นะคะระหว่างนี้นะคะเผื่อว่ายังไงนักท่องเที่ยวฮ่องกงอาจจะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศเรานะคะภาพนี้นะคะสามารถแทนคำบรรยายได้มากกว่า100 คำพันคำท่านจะเห็นว่าเป็นตึกสูงๆใช่ไหมคะคือต้องเรียนท่านเลยว่าประชากรฮ่องกงส่วนใหญ่นะคะกว่า 90% เลยนะคะอาศัยอยู่ในบ้านที่มีลักษณะเป็นตึกสูงๆอย่างนี้เนื่องจากฮ่องกงเขาก็มีพื้นที่จำกัดใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานนะคะก็ทำงานในตึกสูงๆเช่นเดียวกันนะคะมีชีวิตแบบ City Life นะคะก็ทำงานก็อยู่ที่ตึกใช่ไหมคะอยู่บ้านก็อยู่ที่ตึกสูงๆก็โหยหาละค่ะที่จะเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสชายหาดชายทะเลอาหารอร่อยๆอยากจะนวดที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะช้อปปิ้งอยากจะไปเที่ยวภูเขาชายทะเลนะคะแล้วก็อยากจะไปพักผ่อนในพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะประกอบกับฮ่องกงก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็อาจจะจำกัดนิดนึงนะคะคนฮ่องกงก็เที่ยวไปหมดแล้วแหละเวลาที่เขานึกถึงเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็นึกถึงการขึ้นเครื่องบินนะคะอย่างในภาพนะคะบินไปเที่ยวในต่างประเทศใกล้ๆนะคะหรือจะไกลๆก็ตามนะคะในช่วงก่อนโควิดประกอบกับนะคะฮ่องกงมีค่าครองชีพที่สูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของค่าเช่าบ้านแล้วก็การราคาบ้านนะคะถ้าจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยอย่างคนหนุ่มสาวอยากจะเก็บเงินซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยประมาณสัก40ตารางเมตรนะคะก็ต้องมีเงินไม่ต่ำกว่าประมาณ8ล้าน10ล้านเหรียญก็ตกประมาณ30-40ล้านบาทนะคะแค่10-40ตารางเมตรเองนะคะทำเลก็อาจจะไม่ใช่ทำเลถ้าทำเล prime area นี่ก็อาจจะราคาสูงมากกว่านี้นะคะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้กลุ่มหนุ่มสาวโดยเฉพาะกลุ่มมิลเลนเนียลฮ่องกงเนี่ยนิยมนะคะที่จะใช้เงินไปในการซื้อหาความสุขให้กับชีวิตโดยการเดินทางท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคนฮ่องกงโดยเฉพาะกลุ่มมิลเลนเนียลนะคะก็จะมีดีมานด์ในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวมากนะคะเพราะว่ารู้สึกท้อแท้ละค่ะในการที่จะเก็บเงินแทบจะทั้งชีวิตเพื่อที่จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นโดยรวมเลยของหนุ่มสาวชาวฮ่องกงนะคะ market size นะคะไซส์ก็อาจจะไม่ได้สำคัญเสมอไปสำหรับตลาดฮ่องกงนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าประชากร 7.5 ล้านคนก็จริงนะคะแต่ก็ไปเที่ยวเมืองไทยถึง1ล้านกว่าคนทีเดียวนะคะก็เทียบเป็นสัดส่วนก็ประมาณ 13% กว่านอกจากนี้นะคะก็ยังมีเดินทางไปเที่ยวใกล้ๆกันนะคะอย่างเช่นไต้หวันใช่ไหมคะก็ประมาณล้านกว่านะคะญี่ปุ่นประมาณ2ล้านกว่าเกาหลีก็ประมาณหลักแสนนะคะ
ประกอบกับที่ฮ่องกงนะคะก็มีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกมากๆนะคะถ้าใครเคยเดินทางมาฮ่องกงก็จะทราบดีอย่างเรานั่ง Airport Express จากใจกลางเมืองใช่ไหมคะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง20กว่านาทีก็ไปถึงAirport แล้วใช้เวลาต่ออีกสักนิดนึงชั่วโมงเศษไปไต้หวัน2ชั่วโมงเศษไปเมืองไทยนะคะ 3-5 ชั่วโมงไปเกาหลีไปญี่ปุ่นนะคะคนฮ่องกงก็จึงนิยมเดินทางท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจเรียกได้ว่าการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตคนฮ่องกงทีเดียวแล้วฮ่องกง International Airport นะคะก็แรงค์เป็นอันดับที่5ของโลกนะคะโดย Skytrack แล้วเขาก็มีแพลนในการที่ขยายสนามบินนะคะแล้วก็ในช่วงโควิดแล้วก็แพลนในช่วงหลังโควิดที่จะเปิดสนามบินรับ international flight ที่จะบินเข้าบินออกเนี่ยก็ได้มีการประสานทำงานร่วมกับหลายสายการบินด้วยกันเลยในการที่จะโปรโมทให้คนท่องเที่ยวคนฮ่องกงนะคะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศก็น่าจะมีโปรโมชั่นใหญ่โตในช่วงหลังโควิดคลี่คลายนะคะซึ่งเราก็หวังว่าจะเป็นการพิกอัพในเรื่องของท่องเที่ยวโดยรวมถึงเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศไทยด้วยนะคะคนฮ่องกงอันนี้เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็อยากจะฝากท่านไว้นะคะคนฮ่องกงนะคะคือเราค่อนข้างจะเข้าใจว่าคนจีนทุกคนเนี่ยพูดภาษาจีนกลางหรือภาษาแมนดารินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะส่วนคนฮ่องกงโดยเฉพาะจีนทางตอนใต้เขาใช้ภาษาจีนกวางตุ้งนะคะแล้วก็ภาษาเขียนนี่คือจีนตัวเต็มนะคะแล้วก็พาสปอร์ตเนี่ยคนฮ่องกงมีนอกจากมีฮ่องกงพาสปอร์ตแล้วหลายส่วนเลยนะคะก็ยังมีในส่วนของพาสปอร์ตชาติอื่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ BNO หรือ British National Overseas นะคะแล้วก็มี Canadian Passport US Passport อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าท่านรับนักท่องเที่ยวนะคะฮ่องกงก็บางทีก็อาจจะถือพาสปอร์ตเหล่านี้ด้วยแต่ก็เข้าใจว่าเดินทางมาจากฮ่องกงก็เป็นคนฮ่องกงนี่แหละค่ะอันนี้ก็สถิติย้อนหลัง3ปีนะคะของฮ่องกงนะคะก็เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยล้านกว่าติดต่อกันมา2ปีแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นของกราฟนะคะในส่วนของ length of stay นะคะวันพักเฉลี่ยเนี่ยล่าสุดที่เราเก็บสถิติก็คือประมาณ 5.82 วันต่อคนนะคะก็จะเห็นในกราฟนะคะก็มีแนวโน้มในการเหมือนกับว่าลดลงถูกไหมคะอันนี้ก็ด้วยหลายเหตุผลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในช่วงหลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะในเรื่องของ low cost carrier เนี่ยก็บูมขึ้นมากนะคะแล้วก็มีเส้นทางต่างๆไปในหลาย new destination มากมายรวมถึงมีการทำโปรโมชั่นต่างๆก็เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนฮ่องกงเหมือนกันนะคะให้เดินทางระยะสั้นลงแต่ถี่มากขึ้นนะคะแล้วก็ spending per trip นะคะเนื่องจากวันพักเฉลี่ยลดลงใช่ไหมคะก็spending per trip ก็อาจจะน้อยลงนิดนึงแต่ว่า spending per day ของนักท่องเที่ยวฮ่องกงนี่ก็ถือได้ว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของเอเชียแปซิฟิกนะคะอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของรายได้โดยรวมนะคะก็ถือว่ามีแนวโน้มขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากว่ายังไงนักท่องเที่ยวก็เดินทางถี่มากขึ้นเนื่องจากมีความสะดวกสบายหลายอย่างในเรื่องของ low cost ที่สนับสนุนให้เดินทางบ่อยขึ้นค่ะมาดูในส่วนของ market segment นะคะของฮ่องกงเนี่ยเราแบ่งตาม generation เนี่ยก็คร่าวๆได้ประมาณ5 ส่วนด้วยกันนะคะจะขอเน้นพูดถึงในกลุ่มที่มีศักยภาพแล้วก็เหมาะสมกับในช่วงเวลานี้มากๆก็คือในช่วงโควิดแล้วก็กำลังโควิดจะคลี่คลายซึ่งเราก็มองมาจากหลาย research นะคะว่ากลุ่มที่จะเดินทางก่อนก็คือกลุ่ม stronger go first ก็คือกลุ่ม millennial นะคะก็คืออายุประมาณ 24-40 ปีที่นะคะโดยที่ว่ากลุ่มมิลเลนเนียลฮ่องกงเนี่ยก็คีย์เวิร์ดเลยนะคะก็คือเดินทางถี่เดินทางบ่อยสามารถเดินทางได้อย่างยืดหยุ่นเดินทางได้ตลอดทั้งปีนะคะไม่เหมือนกลุ่มอื่นที่อย่างเช่นกลุ่ม Family ก็อาจจะมีภาระเยอะนิดนึงนะคะต้องคอยลูกปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่กลุ่มมิลเลนเนียลนี่จะนิยมเดินทางตลอดทั้งปีรวมถึงในช่วง low season ด้วยนะคะแล้วกลุ่ม Gen Z นี่ก็มีแนวโน้มที่เดินทางบ่อยมากขึ้นด้วยนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีการศึกษาสูงนะคะแล้วก็ไฮเทคเราก็พยายามนะคะในการที่จะเจาะกลุ่มนี้นะคะให้เดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะคนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในปัจจุบันแล้วในอนาคตก็น่าจะมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นจะเป็นกำลังที่สำคัญมากขึ้นของฮ่องกงนะคะแล้วก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นสถิตินะคะresearch จาก Travelport นะคะที่พูดถึงในเรื่องของ low cost airline นะคะที่ส่งผลในเรื่องของการเดินทางให้นักท่องเที่ยวเดินทางบ่อยมากขึ้นนักท่องเที่ยวก็นิยมในการที่จะเสิร์ชหาข้อมูลทางออนไลน์นะคะKOL อะไรต่างๆนี่ก็มีผลมากในการ
ตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มองหาในเรื่องของประสบการณ์อันมีคุณค่านะคะถ่ายรูปสวยและกลุ่มที่เดินทางมากที่สุดนะคะคือกลุ่มมิลเลนเนียลประมาณ35วันต่อปีนะคะตามมาด้วย Gen Z 29วันต่อปีแล้วก็รองลงมาก็มีกลุ่มFamily Gen X Gen ต่างๆนะคะ Baby Boomer อะไรพวกนี้นะคะฝากท่านไว้ 4S นะคะอันนี้เรารวบรวมมาก็1นะคะลักษณะธรรมชาติของคนฮ่องกงเนี่ยสปอยในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงความหมายไม่ดีอะไรนะคะคือเนื่องจากว่าตลาดฮ่องกงเนี่ยเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูงใช่ไหมคะท่านทราบไหมคะว่าฮ่องกงเกาะเล็กๆนะคะใหญ่ประมาณ2เท่าของเกาะภูเก็ตมี NTO หรือว่าการท่องเที่ยวประเทศต่างๆเนี่ยมาตั้งอยู่ประมาณ 50-60 NTO เลยนะคะเพราะเขารู้ค่ะว่าฮ่องกงมีดีมานด์ในการเดินทางท่องเที่ยวมากนะคะแล้วก็มีการทำโปรโมชั่นแข่งขันกันนะคะเพราะฉะนั้นคนฮ่องกงเนี่ยก็จะเหมือนกับหนุ่มสวยสาวหล่อเลือกได้นะคะมีช้อยส์ต่างๆให้เลือกมากมายมีแพ็กเกจที่ดึงดูดใจให้เลือกมากมายแล้วก็สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะก็จะถูกสปอยโดยผู้เสนอขายนะคะข้อที่2นะคะคือ Smart นักท่องเที่ยวฮ่องกงเป็นนักท่องเที่ยวที่มีประสบการณ์ในการเดินทางมากนะคะต่อปีนะคะเฉลี่ยเดินทางกว่า 11.5 ครั้งต่อคนต่อปีอันนี้รวมถึงการเดินทางไปที่จีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็มาเก๊าด้วยนะคะถ้าเดินทางโดยเครื่องบินนะคะก็ตกอยู่ประมาณคนละไม่ต่ำกว่า 1-2 ครั้งต่อคนต่อปีเขาก็จะมีประสบการณ์แล้วก็มีช่องทางในการเลือกแพ็กเกจที่จะสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดราคาดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะข้อที่3นะคะ sensitive ในที่นี้ไม่ใช่ price sensitive อย่างเดียวนะคะก็ยัง sensitive ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดในเรื่องของความไม่สงบอะไรต่างๆเนี่ยนักท่องเที่ยวฮ่องกงก็เป็นกลุ่มแรกๆเลยนะคะที่พร้อมที่จะชะลอหรือยุติการเดินทางนะคะแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์กลับมาคืนสู่ปกติแล้วเนี่ยก็เป็นกลุ่มแรกๆเช่นเดียวกันที่จะกลับมาเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยก่อนเราก็คาดหวังว่าหลังโควิดที่คลี่คลายนะคะนักท่องเที่ยวฮ่องกงก็น่าจะเป็นตลาดแรกๆนะคะที่สามารถกลับมาเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศไทยได้ค่ะSeek to travel การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของชีวิตของคนฮ่องกงมากนะคะเวลานักท่องเที่ยวฮ่องกงเนี่ยเวลาคนฮ่องกงเนี่ยเขาคุยกันนะคะทานข้าวกันคุยกันส่วนใหญ่เรื่องที่เขาคุยกันคือเรื่องท่องเที่ยวนะคะว่าไปเที่ยวที่ไหนมาแพลนจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะเพราะเขาให้ความสำคัญกับการเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างสูงค่ะฝากให้ท่านอีก9 keywords นะคะอันนี้คือความชอบของนักท่องเที่ยวฮ่องกงชอบ direct flight นะคะชอบเพื่อที่จะประหยัดเวลาในการเดินทางใช่ไหมถ้ามี direct flight เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบเดินทางไม่ชอบไปต่อเครื่องยาวๆเพราะว่าอาจจะต้องรีบกลับมาทำงานนะคะแล้วก็ less touristy ก็คือไม่ชอบสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะๆนะคะ slow travel นี่เป็นเทรนด์ที่มาแรงเลยนะคะเขาก็อยากที่จะดื่มด่ำกับสถานที่ท่องเที่ยวรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวนั้นจริงๆแล้วก็ได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ Sun and Beach นะคะก็ชอบมากๆแล้วก็ที่ไหนถ่ายรูปสวยนะคะศึกษาข้อมูลต่างๆทางออนไลน์นะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแปลกใหม่นะคะอาจจะเป็นสถานที่เดิมแต่มีกิมมิคอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะไปนะคะ value for money นี่คือคีย์เวิร์ดที่สำคัญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงหลังโควิดเนี่ยเราก็คงต้องเน้นที่โดนใจนะคะ value for money social media นะคะก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆคนฮ่องกงก็จะชอบแชร์ social media และเป็น channel ที่สามารถเข้าถึงคนฮ่องกงได้อย่างดีค่ะเทรนด์สำหรับปีนี้แล้วก็คาดว่าจะส่งผลไปถึงปีหน้านะคะ slow travel นะคะต้องการที่จะดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามที่แบบคนอื่นๆเขาเคยไปนะคะก็มีitinerary อะไรต่างๆที่มีกิมมิคอะไรที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ sustainable tourism นี่มาแรงมากๆอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะก็มีมุมดีๆที่ชาวฮ่องกงก็ได้รับทราบข่าวสารจากที่เมืองไทยนะคะอย่างเช่นเราเห็นภาพอันนี้ออกข่าวในฮ่องกงเยอะเลยนะคะทั้งทางทีวีแล้วก็ทางออนไลน์อย่างเช่นเต่ามาวางไข่ที่ชายหาดนะคะปลาโลมาแล้วก็สัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเลยนะคะเหมือนกับว่าท้องทะเลได้พักก็ยิ่งกระตุ้นให้คนฮ่องกงนะคะอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยมากๆแล้วคนฮ่องกงนะคะก็ให้ความ
ใส่ใจนะคะกับเรื่อง sustainable tourism มากๆนะคะในเรื่องของ low carbon อะไรต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องถุงพลาสติกไม่ใช้ถุงพลาสติกไม่ใช้หลอดอะไรเงี้ยนะคะคนฮ่องกงทำกันมานานแล้วเป็นนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างที่จะมีวินัยในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะเราก็เห็นมุมดีๆของประเทศไทยที่หันมาใส่ใจในเรื่องของ sustainable tourism มากขึ้นมองในเรื่องของ long term นะคะมากกว่า short term มีการคิดถึงเรื่อง carrying capacity ใช้เทคโนโลยีต่างๆมาที่จะนำเข้ามาคิดว่าคนฮ่องกงก็น่าจะ adopt ใช้ได้ไม่ยากเลยนะคะโจโมนะคะ joy of missing out นะคะท่องเที่ยวในช่วงlow season อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอะไรที่คนนิยมนะคะไม่ชอบที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวในที่ที่คนมากๆนักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะคนฮ่องกงก็จะหนีไปเที่ยวที่คนน้อยๆนะคะ Micro Escape นะคะ Short Trip นี่เป็นเทรนด์ที่มาแล้วมาแรงแล้วก็จะมาต่อไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังโควิดหรือช่วงโควิดคลี่คลายนะคะคนก็จะนิยมเดินทางท่องเที่ยว Short Trip มากขึ้นแล้วก็จะเน้นนะคะในการที่ได้มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายความตึงเครียดรู้จักแหล่งท่องเที่ยวนั้นจริงๆไม่ได้เที่ยวแบบฉาบฉวยเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะทาง booking.com นะคะก็ได้ทำเซอร์เวย์ไว้ว่านักท่องเที่ยวฮ่องกงอยากจะเดินทางนะคะไปท่องเที่ยวที่ไหนมากที่สุดนะคะหลังโควิดคลี่คลายก็กรุงเทพนะคะประเทศไทยอันดับหนึ่งตามมาด้วยโตเกียวนะคะลอนดอนไทเปแล้วก็โอซาก้าค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเซอร์เวย์หนึ่งที่เราเพิ่งได้รับมาก็น่าสนใจมากๆนะคะเขาทำการเซอร์เวย์ว่าคนฮ่องกงนะคะจะเดินทางเมื่อไหร่หลังโควิดคลี่คลายนะคะ 13.5% บอกว่าจะเดินทางทันทีเลยใน1เดือนหลังโควิดคลี่คลายนะคะ 60.6% จะเดินทางภายใน2เดือนถึง1ปีนะคะอันนี้ก็เป็นคนขอเนี่ยนะคะคนกลุ่มแรกเนี่ยที่ตอบเนี่ยส่วนใหญ่คือกลุ่มมิลเลนเนียลนะคะแล้วก็กลุ่ม Young Generation ส่วนกลุ่มที่2 60% กว่าเนี่ยบอกว่าจะเดินทาง2เดือนถึง1ปีเนี่ยคือกลุ่มพวกกลุ่มที่มีภาระนิดนึงนะคะกลุ่ม Family Gen X แล้วก็Senior Citizen นะคะ after 1 year ก็คือหลัง1ปีไปเลยแล้วกันนะคะเพราะไม่ค่อยแน่ใจก็ 2.5% แล้วก็ที่ยังไม่ตัดสินใจก็มี 22.9% นะคะก็ดูสถานการณ์ก่อนนะคะแล้วกว่า 84.3% นะคะเดินทางด้วยตัวเองไม่ได้เดินทางเป็นกลุ่มนะคะประเทศหรือแหล่ง destination ที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะก็มีญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ไต้หวันแล้วก็รวมถึงประเทศไทยแล้วก็East Asia ด้วยค่ะแล้วก็นิยมที่จะเดินทางไปใน destination ใกล้ๆนะคะสอดคล้องกับดร. YK พังนะคะซึ่งเป็น Chairman ของ Hong Kong Tourism Board ก็ได้วิเคราะห์นักท่องเที่ยวฮ่องกงด้วยกันไว้ว่าการท่องเที่ยวรูปแบบการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวฮ่องกงหลังวิกฤตโควิดคลี่คลายเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะโดยจะเน้นในเรื่องของความสะอาดนะคะสุขอนามัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะพาหนะขนส่งที่พักหรือว่าร้านอาหารtourism facility ต่างๆนะคะแล้วก็จะนิยมเดินทางไปในdestination ใกล้ๆก่อนแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะแล้วก็ในเรื่องของการผ่อนคลายความตึงเครียดนี่ก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ที่มาแรงมากๆในช่วงหลังโควิดค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับถ้าเกิดท่านได้ชมนะคะท่านผู้ว่าทททนะคะรวมถึงกูรูด้านท่องเที่ยวหลายท่านเลยนะคะที่มาเสวนาในWorld Economic Forum ที่จัดโดย The Standard นะคะก็เห็นพ้องต้องกันว่ากลุ่มที่เดินทางแรกๆเลยก็จะเป็นกลุ่มมิลเลนเนียลใช่ไหมคะแล้วก็จะเดินทางในระยะทางใกล้ๆก่อนแล้วก็จะเน้นในเรื่องของ health and wellness นะคะแล้วก็กลุ่มแรกๆที่จะเดินทางเนี่ยก็น่าจะเดินทางเป็นระยะใกล้ๆแล้วก็กลุ่มมิลเลนเนียลกลุ่ม Young Generation นะคะทุกคนนะคะก็อยากจะทราบว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายเมื่อไหร่ใช่ไหมคะเราก็ช่วยกันภาวนานะคะว่าในเร็ววันนะคะพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการร่วมมือร่วมใจกันในการจัดการในเรื่องของโควิดอย่างเต็มที่นะคะทีนี้ก็อยากจะแชร์ให้ท่านดูในส่วนของกราฟนี้นะคะกราฟนี้นอกจากจะโชว์ท่านในเรื่องของแต่ละเดือนตัวเลขนักท่องเที่ยวแต่ละเดือนของสำนักงานฮ่องกงนะคะของตลาดฮ่องกงนะคะย้อนหลังไป6ปีแล้วนะคะก็ยังแสดงถึง High Season Low Season นะคะช่วง High Season เราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ July August นะคะซึ่งจะเป็นช่วง Summer Holiday ซึ่งก็กำลังใกล้จะถึงนะคะเป็น
กลุ่มที่เดินทางท่องเที่ยว Family นะคะเป็นหลักแล้วก็กลุ่มที่มีภาระแล้วก็ช่วงนี้เป็น Summer Holiday เด็กหยุดเรียนนะคะพวกครอบครัวต่างๆก็จะพากันเดินทางท่องเที่ยวช่วงนี้นะคะส่วนท่านจะเห็นว่าช่วงนี้คือ low season นะคะซึ่งเราพยายามที่จะโปรโมทให้กลุ่ม millennial กลุ่มที่สามารถยืดหยุ่นในการเดินทางช่วงนี้จะไม่ค่อยมีวันหยุดนะคะก็สามารถขยับขึ้นไปได้เรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อโควิดมาแล้วเนี่ยนะคะกราฟต่างๆเหล่านี้อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเราก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์ปรับอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะดึงกลุ่มที่สามารถเดินทางได้ก่อนเนี่ยเดินทางมาเพื่อที่จะให้ครอบคลุมนะคะให้เดินทางได้ตลอดทั้งปีอันนี้ก็เป็นในส่วนของปีนี้ปีล่าสุดนะคะก็คือตัวเลขนักท่องเที่ยวนะคะก็อย่างที่เราทราบกันว่าหลังโควิดเกิดเนี่ยก็ตกลงมาเรื่อยๆนะคะน่าจะเป็นรูปตัว U แล้วก็หวังว่าตัว U นี้จะเชิดขึ้นเรื่อยๆนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะอันนี้เราก็คาดการณ์คร่าวๆนะคะในส่วนของตัวเลขนักท่องเที่ยวหากว่าเรามีการพูดคุยกันในเรื่อง travel bubble สำเร็จนะคะอะไรต่างๆนานาเนี่ยสมมุตินะคะว่าเปิดได้ในช่วงแรก3เดือนแรกจุลายเลยถึง September ตัวเลขนักท่องเที่ยวแล้วก็ไฟลท์ต่างๆน่าจะรีซูมกลับมาเมื่อไหร่เท่าไหร่นะคะประมาณสัก 90,000 ถึง 9,000 ถึง 10,000 นะคะช่วงที่2นะคะ October ถึง December นะคะถ้าเกิดว่าช่วงแรกเปิดก็มาเปิดช่วงที่2ก็อาจจะได้ประมาณสัก 60,000 ถัดจากนั้นนะคะน่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นประมาณ100,000 กว่านะคะแล้วก็ในช่วงเฟสที่4นะคะน่าจะได้ถึงประมาณ 150,000 160,000 ถึง 200,000 ค่ะอันนี้เราก็คิดคร่าวๆ based on จากตัวเลขสถิตินักท่องเที่ยวของปีก่อนๆนะคะมาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ดูแนวโน้มของในส่วนของไฟลท์ที่จะกลับมารีซูมค่ะช่วงนี้เราจะเตรียมทำอะไรกันดีนะคะก็แชร์กับทุกท่านนะคะเพื่อพิจารณาเนื่องจากว่าเราอยู่ในโลกของการแข่งขันสูงมากนะคะเราก็จำเป็นจะต้องสร้างความแตกต่างให้กับ Product ของเรานะคะ Personalize นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะใส่ใจในรายละเอียดของนักท่องเที่ยวความต้องการของนักท่องเที่ยวนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะ one size fit all นะคะคีย์เวิร์ดสำคัญ value for money นะคะคิดในมุมของนักท่องเที่ยวว่าเขาคุ้มค่าไหมที่จะซื้อแล้วก็แข่งกับผู้แข่งได้ไหมนะคะ Digitalize นะคะก็ช่วงนี้นะคะยุคนี้เป็นยุคที่โลกกายภาพหรือ physical world นะคะเปลี่ยนไปในรูปของ digital world โลกเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นเราก็พยายามนะคะในส่วนที่จะใช้ให้ product ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลให้ได้เข้าไปอยู่ในมือถือเข้าไปให้นักท่องเที่ยวเห็นได้นะคะแล้วก็เก่งไม่กลัวนะคะทุกท่านกลัวช้านะคะ act fast ค่ะฝากท่านไว้อีกอันนึงที่สำคัญนะคะท่านคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ Amazing Thailand Safety and Health Administration นะคะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้จัดมาตรฐานนี้ขึ้นนะคะก็เพื่อที่ได้เป็นจุดขายนะคะที่จะได้ดึงนักท่องเที่ยวนะคะมาเดินทางท่องเที่ยวโดยที่ใส่ใจในเรื่องของสุขอนามัยนะคะความปลอดภัยด้านสุขอนามัยค่ะก็เชิญชวนทุกท่านร่วมโครงการนี้นะคะแล้วช่วงระหว่างที่นักท่องเที่ยวยังเดินทางท่องเที่ยวไม่ได้นะคะในส่วนของสำนักงานฮ่องกงนะคะก็ได้ร่วมกับพันธมิตรของเราอย่างอันนี้ก็คือ About Thai นะคะเราก็ในเมื่อเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศไทยไม่ได้ใช่ไหมคะก็ทานอาหารไทยไปก่อนใช้ของไทยไปก่อนนะคะร้าน About Thai นี่ก็มีสาขาอยู่แทบจะทั่วฮ่องกงนะคะแล้วก็มีร้านค้าออนไลน์แล้วก็มี Delivery Service ด้วยนะคะนอกจากนี้เราก็ร่วมกับช่วงwork from home นะคะเราก็ร่วมกับ Thai Trade นะคะในส่วนของแล้วก็ร่วมกับ Thai Select นะคะ Eatigo แล้วก็ Uber Eats ค่ะเพื่อที่จะทำในส่วนของ Delivery Service นะคะให้นักท่องเที่ยวฮ่องกงนะคะทานอาหารไทยไปก่อนนะคะคิดถึงประเทศไทยนะคะให้ประเทศไทยเป็น Top of Mind โควิดคลี่คลายเมื่อไหร่ก็ค่อยเดินทางไปทานอาหารไทยที่เมืองไทยค่ะอันนี้ก็เป็นปฏิทินท่องเที่ยวนะคะซึ่งเราทำไว้ให้นักท่องเที่ยวฮ่องกงเตรียมตัวนะคะพร้อมเมื่อไหร่โควิดคลี่คลายเมื่อไหร่ก็เก็บกระเป๋าเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยได้ทั้งปีนะคะมีไฮไลท์ต่างๆโชว์อยู่และอีกอันนึงนะคะที่เราได้ร่วมกับ
พาร์ทเนอร์ของเราที่ฮ่องกงนะคะไม่ว่าจะเป็น Travel Agent แล้วก็ About Thai เนี่ยนะคะเป็นเราก็คาดหวังว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าจะสามารถช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะจริงๆเราได้ส่งอีเมลนะคะถึงทุกท่านไปแล้วนะคะไม่ทราบว่าได้ครบกันหรือเปล่าถ้าไม่ได้ครบยังไงเนี่ยขอแจ้งมาเลยนะคะเรายินดีที่จะเป็นตัวกลางนะคะในการประสานให้นะคะคือเราได้ร่วมกับพาร์ทเนอร์ของเรานะคะอย่างตอนนี้ก็มีฮงไทยนะคะ Hutchgo แล้วก็ Wing On แล้วก็ About Thai นะคะในการขายสินค้า Product ของประเทศไทยซึ่งก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะตอนนี้ขายห้องพักไม่ได้หรืออะไรเงี้ยท่านมี Product ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ซูเวเนียอะไรต่างๆเนี่ยเขายินดีมากๆนะคะที่จะนำมาขายทางออนไลน์ให้นะคะแล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยสามารถคุยกันได้นะคะก็เรายินดีที่จะเป็นตัวกลางในการ contact ให้ท่านนะคะแล้วก็จะช่วยโปรโมทด้วยนะคะพวกเราทุกคนก็ทั่วโลกนะคะก็คอยเกมเชนเจอร์จะเป็นวัคซีนหรือเปล่าหรือจะเป็นยานะคะที่จะมารักษาโควิดได้นะคะแต่ที่แน่ๆนะคะตอนนี้ Digital Transformation มาแล้วยาวัคซีนเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เรายังไม่แน่ใจนะคะก็ Digital Transformation จริงๆแล้วก็เป็นหลายๆเรื่องเป็นเรื่องใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็น 5G AI VR AR Internet of Things Internet of Everything นะคะ Facebook ก็กำลังทำในเรื่องของ Libra ใช่ไหมคะจีนก็มี Digital Yuan Mark Zuckerberg ก็กำลังทำในเรื่องของแว่นตา Horizon อะไรต่างๆทำเป็น Virtual World นะคะก็หลายๆเรื่องยังไม่ได้มีการเรียนการสอนในห้องเรียนมากนักนะคะเป็นเรื่องใหม่ที่ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันก็ไม่เพียงแต่เพื่อที่จะรู้เท่าทันนะคะเตรียมพร้อมหรือว่าไม่ตกเทรนด์นะคะหรือตั้งรับเราคงจะต้องเรียนรู้ไปเผื่อว่าเราจะได้มองเห็นโอกาสอะไรต่างๆที่จะใช้ในเรื่องของ Digital Transformation มาปรับใช้กับธุรกิจของเราพัฒนาธุรกิจของเราได้ด้วยดิฉันมีโอกาสได้ชมในส่วนของรายการคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะที่สนทนารู้สึกเป็นสุทธิชัยทอล์กนะคะร่วมกับคุณท็อปจิรยุทธทรัพย์ศรีโสภาในเรื่องของ Digital Disruption ก็ดีมากๆเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ชมก็ขอเชิญนะคะชวนให้ชมนะคะก็ได้ความรู้ดีค่ะแล้วก็ยังมีรายการ The Standard นะคะมีกูรูผู้รู้หลายท่านเลยนะคะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มีแปรไตใช่ไหมคะแล้วก็มีในส่วนของล่าสุดเลยค่ะคุณสนธิทอล์กนะคะพูดถึงเรื่อง 5G ได้อย่างสนุกมากเลยนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะแล้วถ้าเกิดท่านมีรายการอะไรสนุกๆลองพิมพ์มานะคะดิฉันจะได้ตามไปชมบ้างท้ายที่สุดนี้นะคะก็มีอะไรติดต่อเรามาได้นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะก็เชื่อมั่นในหัวใจนักสู้ของทุกคนนะคะเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวยังไงคงจะได้พบกับทุกท่านตอนช่วงตอบคำถามช่วงท้ายนะคะ Over to you Vicky ขอบคุณค่ะ Thank you, Director Sarima, sharing on the Hong Kong market. So next up, we have Eric from HK Express. So welcome, Eric. Hi guys. I'm just going to pull up my PPT. Okay. You see my PPT? Okay. When Sarima was delivering her speech, although I don't understand but of course I heard many times LCC. So we are the only LCC out of Hong Kong. So that's us, HK Express. I'm sure you know a little bit about us. Yeah. We fly to 3 destinations in Thailand, Bangkok, Chiang Mai, and Phuket, right? And in total, we fly to 25 destinations in Asia. Yeah. Of course, that was all before the pandemic. This all before COVID. And as you saw, the charts that were shared, I think it's no surprise that we are not flying at the moment. Actually, right? We have suspended our flights since end of March, which means we have not flown for over 2 months. Yeah. We announced another round of suspension just a few days ago, right? Which will bring us to 12th of July at the earliest that we will be flying. And all these, of course, is because of the travel restrictions that have been put in place, as you can see from everywhere of our network that we are flying. So there's really nowhere we can go. Hanging in there. Obviously, this is the biggest challenge that
the airline industry has ever met. I'm sure that comes to no surprise to you. And to be honest, yeah, we are obviously a little bit we're preparing for when our service resumes. Yeah. But before that, I just wanted to take you through today, maybe about 20 minutes or so, about what we've been doing, what are the challenges that we face, and how we feel in totality, and possibly, how you can help as well. But let me just start with how we see these things, right? Obviously, there have been in the past different situations that affected the travel industry very much. For example, the SARS outbreak, the Fukushima disaster in Japan in 2011. There was a MERS outbreak in South Korea in 2015. Obviously, the trajectory is, it was about 3 to 4 months before the industry slowly picks back up again. That was our hope, right, when this COVID started. Obviously, now it looks very different because COVID has taken over the world, haven't found a vaccine. I think this is going to take longer, right? I think at the earliest, we are looking at maybe 2021, end of 2021, before we can even see any sort of stabilization, coming back to our business, right? But however, we are keeping close to the consumer. I think that's very important to really know what they are looking at, right? So obviously, being confined to home, all of us really want to step outside. Yeah, I'm sure. Well, I can speak for all of us, even myself. All the work from home and all that really wants, gets people want to really go do all these things: exercise, sports, going out to eat, being with friends, exercise, so on and so forth. And travel is also one of the one of these things that we all want to do when we can. So there's going to be a certain level of pent-up demand, although, we still are trying to see how much that is, right? And obviously, now we are all talking about travel bubbles. And that is the most likelihood of how travel will come back first, yeah, depending on certain bilateral travel restriction uplift from different governments, different countries. It could be short haul vacations as well, as was mentioned in the earlier presentation. People don't want to go so far, right? They want to really stay within the area. So as you can see, Australia and New Zealand will probably open up as a travel bubble. Southeast Asia, China, Taiwan, South Korea, and Thailand, obviously in the Asia region, will most probably be a travel bubble, which is good news for us because we fly to all these destinations in the blue bubble. So Thailand being one of them, right? And taking a little bit deeper look about what Hong Kong consumers are feeling. So this was a survey that was done last month over close to about 1,500 Hong Kong people. Yeah, 62% of them actually intend to travel after restrictions are lifted, right? And 42% of that wants to travel within the first 6 months, which is good news, right? Having said that, only 14% or so are willing to, travel within a month, which is understandable. People want to look and see how safe it is to travel, right? And where do they want to go? I'm sure you've heard of this term staycation, local travel, and all that. Which in Hong Kong, it's a little bit unique, right? Because we are a very small market. Yeah, staycation means there's really not a lot of places you can really go to. If you step on an aeroplane and then you fly out, it's an international travel for sure, right? So staycations are limited, but obviously people are still doing that a little bit. 32% of them say they will do that, right? 26% want to go to Southeast Asia.
which is great, right? More than any other destinations. Yeah. Now, if we look a little bit about what they are searching for, yeah, Hong Kong people searching on travel on Google has dropped since obviously earlier in the year. But if we only take a 90-day look, it's dropped dramatically from early March, and then since then has been quite stable, not too much. We are closely observing the trend to see whether this the sentiment will increase, right? If you look at Thailand, it's almost similar as well. Early March, there was still over 100 a day. It dropped to almost half just within a couple of weeks' time, staying stable. So we are taking a close look, waiting for that trend to go up, right? Now we work very closely with Skyscanner as well, and we look at the demand on this travel aggregator, on how many people actually went on Skyscanner with the intent to possibly buy a flight ticket, right? As you can see, in for Thailand, it peaked somewhat in early May for some reason, and then it dropped back down. Yeah, so not a lot of demand at the moment yet. Whereas going to Taiwan or even China has a little bit more demand at the moment, right? How about China? Because Chinese travelers also make up a big part of our travelers, our customers, right? For those of you who don't know, they come from GBA area, Guangdong, Shenzhen, and all that, right? The Greater Bay Area. They just cross over to Hong Kong, and then they take off flights to go to Thailand. And Thailand obviously is one of the favorite destinations for Chinese travelers. And as you can see in the last 1 month as well, if we look at Thailand, it's still relatively flat. We're still waiting for that to go up. And most, I think, at the closest, they will come to Hong Kong first. You see a peak in the Hong Kong searches in the last 2 weeks. As well, there's a peak to go to Japan, as well as Korea. That will be the first choices when the gates are open for Chinese to travel. Yeah. So that's just to give you an idea of the background and what we are facing. Yeah. Obviously, even though we are not flying, we have not been free. We have been busier than ever, because it actually gives us time to be working on recovery. Obviously, everyone is working on recovery, same as us. I just want to give you an idea of what we are thinking, right? So even though we're not flying, by no means mean that we need to disappear, right? We need to stay present in our customers' lives. At the moment, we are very much focusing on providing social care and relevant content, right? The content that reminds them of travel and all that. Social care, because obviously, during this time, everyone wants their money back, refund, rebooking, rerouting, all that. We need to take care of them in this time of need. Yeah. And in the next phase, when we resume our flights, maybe in a month's time or a little bit longer, we are looking at coming back, rediscovering, and helping our customers gain that confidence to travel again. Business as usual probably will take a year. This is when we get back to our normal momentum. We call it striving tomorrow, where we really want to push our business again, because we do have very aggressive growth trajectory, growth targets. We have even bought new planes. We have 4 planes coming this year, actually. Obviously, it's going to be postponed a little bit. But just to give you an idea, there is still very aggressive plans to go out to the market and rebuild it when the time is right. More importantly as well, to rebuild that brand value, with full customer outreach. And how does that look like, right? I'm just going to focus a bit more on staying present, right? So people say the new normal. In a way, it's true. I hate using that word, but it's true, right? For us, it's about staying top of mind, even though we're not flying. And for our customers, it's about helping them travel when travel is possible.
Yeah. With, as I mentioned, social care, customer care. We did a lot of social content as well, which I'll show you in a little while, right? So in terms of brand recovery building blocks, just give you an idea, we're focusing on the brand impression, expansion, reputation, and internal branding. Possibly working with KOLs, content again, telling travel stories, our promo messaging when we do, when we do fly again. We recently rolled out a new product called FunFlex, providing flexibility for people when they travel. And then on expansion, we are doing a lot of marketing partnerships, with our prefectural partners, Japan or TAT or HKTB or car rental partners, so on and so forth. Social focus will be engaging our consumers. Brand reputation obviously is very important as well to show our customers that we are a socially responsible and reputable corporation. So we're doing CSR, PR story, media visits, appreciating the medical staff for all their hard work, our CEO's interview as well. Not forgetting, very importantly as well, is to engage our internal staff because we are not flying again. There was a long period that everyone was working from home, almost I think 6-7 weeks that we don't see our colleagues, and not to mention our pilots and our crew have not flown for some time. We don't see them, so it's very important to engage these internal people, right? So we did a lot of initiatives like staff gestures, our culture initiatives, and we also have a new office move in a month's time. So that will also be a big thing that we use to engage our consumer. Just to give you an idea of the framework of what we are looking at, right? Importantly as well for us, as I mentioned earlier about focusing on the content, is we shouldn't forget about building brand, right? It's also an opportunity to bring out this brand personality. So you see that everything that we do, we are authentic. We are really true to what's happening now, but at the same time, we are optimistic that the future will be better. These are sad times, but it doesn't mean that we cannot be vibrant, right? I mean, be positive and vibrant. And finally, be spontaneous, right? One of the biggest personality for HK Express is we fly to many places that other airline doesn't fly to. So we are spontaneous, our prices are very affordable. We want people to pack up their bags and go vacation, go travel anytime they want. It's about giving that option. So anytime that the travel restrictions are lifted up, we will be flying very, very soon. And we want that message to go out to the consumer as well, to be spontaneous and go out to see the world when the world opens up, right? And this is what we have done a little bit, just give you an idea, yeah, on the staying present phase. We've done a lot of stuff. I'll go into that. And then the next phase is rediscover and striving tomorrow. Obviously, it's still confidential at this stage, which is why it's empty. I can't share it at the moment. But to share with you on how that looks like, we did a lot of CSR and corporate stories. These are 2 examples, right? We did a mask donation early February, and we did a food donation as well in early April. We posted this and made videos and put it all across our social channels. It got really, really good engagement, in terms of what the consumers are seeing, that we are also doing our part in this situation, right? So if we are not traveling, if we're not flying, what can we say in terms of travel? So we've been focusing on really reminding people on the joys of travel, right? And what they can see in all the different destinations. Obviously, you see now many airlines are doing that, but I can actually safely say that we should be one of the first ones to do it. And we've done a lot of it, right? We're one of the first movers in terms of really reminding the joys of travel. And these are some examples. If you don't follow our page, please do. But this is just some examples. We've also done one in Thailand. We did this for Chiang Mai last week.
right? Reminding them, okay, about you remember the relaxing massage when you get there and all that. Yeah, we've also done a ton, over our other destinations, like this in Seoul, and then we did one for Takamatsu, right? And I put a few quotes in there for you get an idea. And almost every post we did on travel, we get that kind of thing. We reminded people about how happy it was to travel. Even for me, I'm thinking, I recall the last holiday I had. I really want to go back to fly again. So we've got these fans saying, I really want to wait for you guys to come back to fly. I want to go holiday. And then another one say, add oil, stay hanging there, we support you, all these kind of things, right? And these are a few more, right? We did Fukuoka, and then we did a general one about Japan. We did another one in Seoul as well, and all got really good reactions and reaches and engagements as well, right? Not forgetting IG, we did a lot of IG stories, with similar travel stories and reminding people about traveling. And this is a unique one, right? Which I hope to share with you and take 2 minutes of your time to see. So if someone can please play the video. 有陣時都會掛住當其時飛嘅嗰種感覺，喺香港飛出飛入，見到維多利亞港都覺得好靚，有時都會忍唔住望一望落去，咁希望盡快可以飛返咯。今この状況で一番恋しいと思っていることは、お客様の笑顔とお客様にしていくサービスが一番恋しいと感じております。早くこの状況が治って皆さんと会えることを楽しみにしております。I think we all miss is the ability to travel and explore the places that we have access to. I think that's maybe one of the hardest parts, is being stuck in a relatively small area when we know from our own experiences what awaits us just beyond. 我觉得我最怀念的喜欢交朋友的客人，每次在跟客人对谈的当中呢，就算我没有到达那个目的地过，但是可以从跟他们的聊天当中去体验到这个很多的经验，替他们觉得开心，因为他们从这个旅行当中获得了非常多的东西。那曾经有一个客人呢，就突然跟我说，我们也要注重身体健康。我听到这句话的时候，我感到无比的开心，很高兴可以为他们服务。I miss from flying, miss seeing the families. I like seeing the children very excited for the flight. What I think is most missed here are all the crews for me working together, because we can laugh with each other. We can talk about our life, so I miss them. 期間我最掛住嘅就當然係外站嘅伙伴啦。都同佢哋聯絡過，知道佢哋都安好，我都仲好安慰嘅。Depuis le virus, on a arrêté les vols, donc on vole pas beaucoup et ça manque énormément. C'est toujours ce que j'ai voulu faire et voilà, les décollages, atterrissages, le feeling de décoller, tout ça, ça manque. Le décor, les landscapes, tout ce qu'on voit dans nos destinations et ici même à Hong Kong, ça manque beaucoup. Et aussi cet environnement à Hong Kong Express, une grande famille et ça manque beaucoup d'être ensemble au travail avec tout le monde. 如果你問我呢段時間最掛住啲乜嘢，咁就當然係我哋嘅旅客啦。每次見到佢哋帶住興奮又開心嘅心情上我哋飛機，咁我就會諗，無論我哋平時嘅工作幾咁緊密，日曬雨淋咁樣去準備我哋嘅機隊可以安全準時咁樣出發，嗰種喜悅同埋成功感真係幾辛苦都值嘅。呢段時間我哋繼續會緊守崗位，努力咁去保養好我哋嘅飛機，期待疫情過後搭我哋嘅飛機繼續衝上雲霄。Thank you， see you soon。So I hope you like that. That was a special one for us, right? Because we wanted to show that we care. Right? So what we did was we got our colleagues from, as you can see, many different departments, from our office staff to our pilot to our crew to our engineer, front and back office, as well as different nationality, to really let the consumer feel that we do miss flying, we do miss them, we are waiting, to get back in the air. And it's a very authentic and touching video. I hope you agree, right? So back to our brand personality is about being authentic. And we obviously use this
content, this piece of content over all of our channels, whether it's Facebook, IG, our WeChat, Weibo, LinkedIn, our internal channels as well. And yeah, I receive very good engagements and views. Yeah. So moving on, I mentioned a little bit about giving the option to travel, even though we are not flying at the moment, but we still want to give consumers the opportunity to buy, to fly, when they actually can, they can buy for later. So we rolled out this new product called FunFlex. It's basically letting consumers change their flight however many times that they want, giving them the flexibility of changing, right? So I just want to show you this video about what it is. Yeah, please play the video. Flexibility by just adding a little bit of money. You can change your flights however many times you want. You also get the benefit of you first priority services. We communicated this throughout all of our channels, whether it's social, on our channels, direct channels like our website, our app, our EDMs, and did a ton of PR as well on this, right? Just to show our consumers that we're still here and please continue to buy tickets to go travel. Other things that we did, just to give you an idea, is we did some internal culture things, stay at home. We got all of our staff to send pictures of what they were doing at home, and then as well as thanking medical staff. Also important to engage internally. We did a lot of hygiene measures internally, to communicate that the safety of working. And more importantly as well, is this is what we are working on at the moment, which is preparing for resumption of services and letting the consumer know how safe it is to travel. Now, this is not just the responsibility of the airline, but I think the responsibility of all the partners that is involved in the customer's journey, whether it's the airport, the airline, even transportation, taxis, rental cars when they get to the destination, hotels, and restaurants, right? We need to give the customer the confidence and the safety to travel. So this is what we are doing on our side, right? Our whole journey is pre-departure, check-in, boarding, and in-flight. We are going before travel, pre-departure, we're communicating about all these measures, right? And checking in, there's social distancing. We are giving away a rediscover kit, whereby, it is giving them a mask envelope. They can keep their mask in, as well as some sanitary wipes if they want to get on the airplane and then wipe their stuff, which is very common nowadays, as well as in-flight cabin hygiene, right? And just to show you what this looks like. It's a bunch of stuff, right? Communicating it throughout our travel advisory page, our social, online check-in reminders, our customer care page, our post-purchase EDM reminder. And these are some of the measures I mentioned just now. All of our frontline staff will be wearing masks, temperature checks, health declaration form, queue management, social distancing, as well as our HEPA filters on board, enhanced cabin cleaning, and block seats, right? If the consumer wants to be distant from other people that they don't know, they can also request from us
that they want to sit by themselves, and we will allow that as well. In the past, we would charge for that, but in the short term, we will probably allow them to do it, right? Obviously, you know, people are wearing masks, they don't want to take it off, so they don't want to eat, so we have suspended our food, suspended, you know, ice loading as well. And post-care, post-flight, obviously, you know, they also need to know what we're doing, because customer care page, all the testing and quarantine requirements, how we are working with all the local destination airports as well to make that happen, right? So we're making a whole video out of all this. Not unique, because a lot of airlines are already doing it as well. But I think it's important all of us are communicating the same, right? Which brings me to my last page in terms of what else we are doing. Obviously, in the next phase, when we recover, going back to flight resumption, we are doing a bunch of stuff as well. And this is just one of it that relates to you. And I want to give you an idea, right? We are giving a bunch of flights away for free, right? To help the consumer rediscover the joy of travel, to stimulate that interest, right? So we are doing a bunch of thematic trips, you know, to all of our destination. One of which, obviously, you know, to Thailand. It could be rediscover Bangkok, rediscover food, rediscover gourmet, you know, or tom yum, whatever. You know, it's about rediscovering. And you know, we are working with HKA, Hong Kong Authority, Airport Authority, to give away 30,000 free tickets to Southeast Asia. And with Thailand being one of our key destinations, obviously a lot of these are going to Thailand. And we've had close discussions with their TAT partners, you know, Sarima and her team, you know, about what we should do, you know, in terms of using these free tickets. And this also is related to you, although I don't know who is there listening, right? I suppose a bunch of partners. You can also get in on this action, you know, because we all need to do our part in terms of helping consumers to get that confidence to travel again. And maybe you can contribute, you know, via the form of a voucher. If you are a hotel, you know, maybe free hotel stay or discounts. If you are a destination attraction, you know, maybe free tickets or discounts to restaurants, or even, you know, a ticket to events. Any other ideas as well. So this is my open invitation to all of you. If you've got any ideas, please throw it out. Let your TAT partner know, and they will in turn let us know on how we put this together. Obviously, we really want to do this, and we hope for your support. And with more support, we will also focus more on your destination. Yep, that's all from my side. Thank you. Thank you, Eric. Thank you. So now we have a better understanding from the aviation industry in Hong Kong and under the new normal. And of course, there's some free tickets waiting for us, and a very great opportunity that TAT, HK Express, and perhaps you guys can work together once the green light's on, and we really looking forward to that. So if you guys are interested towards what Eric just mentioned about the free ticket thingy and also potential partnership, feel free to reach out to us. So and then last but not least, we have our last guest, Herman from Travel Pop and Friday. So hi, Herman. Hello, Sawadee Krap. So all right, thank you. So Sawadee Krap. My name is Herman, and thank you so much for inviting me today to share some of the views towards the COVID-19 and the Hong Kong market. So I will share my PPT first. So here it is. So I represent two platforms. On the left-hand side is Friday, focusing more on the travel offers, travel discounts to drive people towards certain destinations. On the right-hand side is Travel Pop, which is more on the in-depth. We feature a lot of secondary or in-depth travel itineraries with our friends.
So a little bit of introduction of our platforms, and then I would like to go through the whole journey before, during, and after the COVID-19 with all of you later. On the Flighty side, 8 years ago, we have found a platform because of we see a lot of advertisement like offers online, but at the same time, it's kind of messy because simply we don't know which one is attractive. That's why I remember that time I saw an advertisement on television saying that $99 can fly to Singapore, and I asked my parents whether it's true or not, and then my parents obviously don't know the answer. But years after, I found a platform with my partners, and on the left-hand side of Friday, still up to now, we feature a lot of travel incentives. We also partner with a lot of airlines flying to Hong Kong, and of course, Hong Kong Express is one of them. And we are very happy to have a lot of more partners working together. So Flighty is more on a platform that we drive people through a very gimmick, like price-sensitive customers. Several years later, we found a travel pub as well on the right-hand side, because a lot of our partners and audience also ask whether it's possible to utilize their holidays in a more sensible way. They want to plan their vacation very seriously. They want to utilize the holidays. That's why we also have another platform to complement Flighty. So Flighty, on the one hand side, is more on a hard sell, and travel more on inspirational content given to our audience to drive them to plan for the next trip. Here is our slight profile. I just want to highlight that we have a majority age 25 to 44 years old. Obviously, they are very much engaged with the social media. So we also engage with them with Facebook, Instagram, and also a lot of information put on our website as well. That's why today I would like to share with you or go together a journey with you by our page view to see how the impact on the COVID-19 towards the travel industry. So in terms of the page view, like the traffic, Thailand ranked number 4 in our website. It means a very influential, very important market to Hong Kong citizenship. They obviously we receive much better response if we feature Thailand compared to less popular places. And also, Thailand accounts for 20% of the post offers in Flighty, which means that Thailand is quite very easily found on our website. They have a lot of travel deals, and throughout the year in 2019, we found that May received the highest page view, much more than in Easter. Obviously, because of the shoulder season, and they have a less elasticity, so obviously they need to pay much more expensive, and they expected to pay a more expensive ticket if they want to travel during the public holidays. And May is kind of like a shoulder season in between the summer and also Easter season. That's why they need to have more content, more offers to our audience. And here is a summary of the content we found based on different airlines providing service to Thailand. Still today, Bangkok obviously dominate the whole market with more than 89% of offers connecting Hong Kong and also Bangkok, including both airports. And average air ticket for LCC tickets is around $900. Average for a whole year, and also nearly doubling the price for traditional airline. Second is Phuket, Chiang Mai, and Samui, etc. Those are still very popular cities in terms of leisure traveling in Hong Kong. However, the size is still very, very much different. But we see increasing trend for people asking for itineraries or offers to secondary cities, and hopefully it means that it is a diversification of the travelers to Bangkok. Perhaps a second trip to Thailand they can choose the secondary cities in the south or in the north. And in 2019, obviously
when everything's normal, people are very happy to go to Thailand. That's why we have 2 trips to Thailand for videos. We got 8 videos in Krabi and 7 videos in Phuket when there were new routes to these 2 cities. And the page view is not bad. And we especially are surprised to see that people respond more for luxury traveling. Like we feature luxury villas and staycation package. We got a very good response as well. However, everyone knows that in February, in March, is the outbreak of the COVID-19. The world changed. Since then, we have started with some corporate social responsibility projects, including delivering some masks when masks is still a scarcity over that in February or in March. I still remember I purchased some from Africa by then at that time. And also we conduct some storytelling, the campaigns that we want our fans to look after or to find those in need around them. So they are our helpers to deliver our hygiene kits to the people around them. So we want to spread the love to the people around us instead of us only. Well, at the same time, we receive a lot of inquiries from our audience, say how we should handle my tickets if the trip got interrupted, or can I change the tickets, etc. We got tons of questions. That's why on the right hand side we summarize a lot of latest arrangement by airlines, OTAs, or even local suppliers. And we want to summarize in one single post. And up to now, the post still a record of very high page view. It means that people are really concerned about the handling, how to handle the trip got interrupted when. Here's just a glimpse of airlines and OTA providing. In general, they're kind of flexible. They allow of rebooking. Some may want to hold the credit for a bit for the sake of cash flow, but in general, they are very generous. Especially for Asian carriers towards the reticketing, or for those need to have a more flexibility. In April and in May, we gradually shift our focus to staycation. As Eric mentioned, Hong Kong is a very small city, but we have a lot of population, 7 million something people. A lot of them treat travel as a necessity. I think it's not uncommon for people to have 4 trips or 5 trips a year, especially for youngsters. So we receive a lot of inquiries through social media or through emails asking if there is any local recommendation. It's not something that we used to be. I mean, not for our platform as well, but it's in general Hong Kong. But we have no choice but to develop a lot of staycation package with local hotels, which is treated as a trial, but surprisingly is a very good response. And for the hotel side, it's also a very important market for them. They used it to focus a lot for inbound travel, especially from mainland China. But right now, because there is a 14-day mandatory quarantine, obviously they can't rely much on the inbound anymore. So they need to shift the focus to Hong Kong. So we gradually working together, and we got a very good response, and we somehow underestimate spending power of Hong Kong people, and that's why throughout April, May, even up to now, we feature a lot of promotions. Some are rooms only, some are staycation, including like dining. Some are purely dining only. So there are a lot of options for them to develop, and we got a very good response on this as well. So here is a very important chapter I would like to share with you. It's a journey that I presume everybody, especially in the travel industry, is suffering right now. In January or even before, everything's normal. And since February and March, we recorded a historical low level of page view because we don't see any offers, we don't have any content feature, and people's travel intention obviously dropped a lot as well. Luckily, starting from April, May up till now, we see a lot of
recovery began because we got less infection case, and also we shift our focus to local offers, local hotel offers. That our fans would love to know more as well. So in June, it's not shown in a PowerPoint, but in June we record even higher page view than before, which is a very surprise findings on a platform. But it also proved that the intention for Hong Kong people to travel is just amazing. And as Madam Zarima also mentioned, AirBear has conducted a survey, which is assisted by our platform as well. So I would like to just highlight a little bit more in the survey found, which is also I think is in line with our page view figures. That more than 70% of people who travel or are confident in travel within a year after COVID-19. Obviously, in the chart that I showed previously, suggesting that our page view gradually recovering, it means that people's intention to travel is very strong. However, up to now, because the border is not yet fully open, that's why we can expect a delay in the recovery. But we can expect a similar recovery trend if the borders opens again. And also very encouraging news is that Southeast Asia, including Thailand, of course, account for 50% of people that they would like to travel after the COVID-19. I think in general, people are looking for a vacation, but in a more safe way. That's why they are kind of conservative at the moment. But obviously, once it's proved that everything is sound, is safe, they just can't wait to go travel. So here concludes my slide, and I'm happy to take any question. Thank you very much. It's really great to learn a lot more about the Hong Kong traveler behavior, the preferences, and upcoming what we should be targeting. And I think it's very interesting to see the figures that show how we drop dramatically from the earlier this year, but hopefully we have a rising up later this year. And let's finger crossed we can have our borders open very soon. So I think some of you have already posed some questions for our speakers today, but if you haven't, please do so now. I believe there's a button with Q&A sign on it. So please feel free to drop your question there. And also there are questionnaire that we would love you to help us to fill in later when this section is finished. So first up, we have a question here for Kun Sarima. Hi, Director Sarima. So we have a guest who would like to ask you about how big is the wellness market from Hong Kong to Thailand? If so, what kind of treatment will they looking forward to? Shall I answer in Thai better นะคะก็ขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะเพราะคนฟังส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะคะก็สำหรับตลาดฮ่องกงในเรื่องของ wellness เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าสูงมากๆนะคะเรียกได้ว่า 90% ของคนฮ่องกงนะคะที่เดินทางท่องเที่ยวนะคะก็ต้องการที่จะผ่อนคลายแล้วก็อยากที่จะทำในเรื่องของ treatment เรื่อง wellness อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสปานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวดแผนไทยนะคะนวดเท้านะคะบางคนเนี่ยทำมา5วันทำทุกวันตอนเย็นทำสปาเสร็จทานข้าวเสร็จเดินย่อยไปนวดเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องโยคะเรื่องทรีทเมนต์อะไรต่างๆเรื่องดีท็อกซ์นะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ขายได้นะคะสำหรับคนฮ่องกงเรียกได้ว่าเกือบน่าจะมากกว่า 90% ด้วยซ้ำนะคะคนฮ่องกงที่ชอบในเรื่องของ wellness and spa นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของเรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ Cool. So sorry? Next question please. Okay. Well, actually, just one touch on that. As a Hong Kong traveler, we all love the Thai spa and wellness. So we just can't wait to go there to enjoy spa and massages. So next question we have is, how seriously for travelers concerned with COVID-19 prevention measure if they can travel aboard? Again, for Rima.
นะคะสำหรับคนฮ่องกงนะคะก็อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยมากๆอยู่แล้วนะคะก็รอคอยอะค่ะว่าborder นะคะจะไปเขียวเมื่อไหร่นะคะหมายประเทศไทยแล้วก็ฮ่องกงอะนะคะที่สำคัญคือคงไม่สามารถมี14วันกักตัวได้ no 14 day quarantine นะคะเพราะว่าคนฮ่องกงทริปนะคะก็สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงต้องอันนี้เป็นหลักสำคัญเลยต้องไม่มี14วันกักตัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของไฮจีนความสะอาดอะไรต่างๆแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ท่านวิทยากรก็ได้แชร์ไปนะคะเรื่องคนฮ่องกงเนี่ยกังวลในเรื่องของการบุ๊กโรงแรมใช่ไหมคะเรื่องถ้าเกิดว่าจองไปแล้วในช่วงที่แบบจะไปช่วงปลายปีโควิดยังไม่คลี่คลายแต่ว่าโรงแรมไม่ให้รีฟันอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะลองพิจารณาดูว่าอาจจะนำจุดนี้มาเป็นจุดขายให้เขารู้สึกสบายใจที่จะบุ๊กอาจจะรีฟันได้ 100% หรือเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองคิดกิมมิคดูให้สร้างความมั่นใจให้เขาสามารถจองแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวให้ flexible มากขึ้นนะคะในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศไทยแล้วก็ขอเรียนอีกส่วนหนึ่งนะคะว่าคนฮ่องกงเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของไฮจีนมากๆนะคะในเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆที่ฮ่องกงเนี่ยเขาเคยผ่านประสบการณ์เรื่องซาร์เรื่องอะไรมาแล้วเขาก็จะป้องกันตัวเองดีมากๆเลยจะเห็นได้ว่าการแพร่กระจายในเรื่องของโควิดที่ฮ่องกงก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นที่ประเทศไทยมีในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดเมเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าคนฮ่องกงเนี่ยก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามนะคะค่ะ Thank you. Thank you, Karima. Well, as all three guests also mentioned that in their presentation, Hong Kong people are very eager to travel again, and Thailand is one of the destinations they have in mind. And all we need is just to wait for the green signal. So thanks, Sarima, for the information and filled it. And then we have one more question for Director Sarima regarding what kind of hotel as Hong Kong travelers prefer to stay on each destination. destination ยอดนิยมของคนฮ่องกงเลยอะนะคะก็กรุงเทพแน่นอนนะคะแล้วก็โรงแรมโอเคลักษณะในลักษณะแบบเหมือนกับบ้านนะคะใหญ่ๆบางทีก็มาเป็นกลุ่ม Family ก็จะชอบแบบห้องใหญ่ๆนะคะแล้วก็ห้อง connect ถึงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออย่างเป็นในลักษณะ pool villa หรือว่า2 to 3 bedroom villas อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็ถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะชอบในลักษณะนั้นเพราะที่ฮ่องกงก็อย่างที่ทุกท่านได้ชมในสไลด์นะคะห้องบ้านต่างๆนี่ก็จะไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่ามันราคาแพงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคนฮ่องกงเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยก็จะชอบอะไรที่ดูนะคะเป็นลักษณะให้ความรู้สึกเหมือนกับบ้านแล้วก็กว้างขวางนะคะสามารถอยู่กันได้ทั้งครอบครัววิ่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้นะคะ destination หลักๆเลยที่คนฮ่องกงชอบก็กรุงเทพใช่ไหมคะแล้วสำหรับกลุ่ม family นะคะแล้วก็มีพัทยาหัวหินอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กลุ่มยัง generation หน่อยก็อาจจะไปที่ภูเก็ตไปดำน้ำอะไรเงี้ยนะคะไปกับกลุ่มเพื่อนฝูงแล้วก็ที่พังงาก็เป็นที่นิยมค่ะ Thank you. Thanks, Director Sarima. So we have some questions for Eric. Hi, Eric. So question. We heard from your presentation there's a frozen period now ended now. You guys suffer a lot. So we were wondering, will there be a price drop, a massive one, post COVID-19? And also, will you guys be cutting some of the destination once you can, start operate? Okay, two questions in there. Now, on question number one, definitely, you betcha that there definitely is going to be a price drop. I think for us as an LCC, it's normal. Definitely, prices are dynamic based on demand. This is the best time to travel, to be honest with you, right? There's so much demand. I mean, there's so much supply out there, right? That prices are going to be very cheap. Yeah, I think if you buy a ticket to Thailand, to Bangkok right now on HK Express, I think it would just cost you less than 700-800 HKD, depending on when you're traveling. Yes, definitely price drop. Yeah. Question number two will be harder to answer. Now that is going to depend on a lot of things, right? A lot of factors, as you can imagine, right? All the different restrictions and whether some of the routes is going to be viable. So I really don't know. It's just that none of us will know how this COVID is going to progress and how confident people are going to travel.
but we hope not to, because our end goal is still to grow. We still want to bring people to all of our destinations, but we just have to look and see. Right. So I suppose Herman here will be the first 10 guys to drop down all the notes, and then he can push on Friday for us. Exactly. And yeah, Please let me know if you got this promotion in future. yeah, we just love direct flight. So please keep all the Thailand routes. Anyway, Yes. we have some question for Herman as well. So we all know that besides running the two websites, you yourself is a frequent traveler. So you be consider flying like right after the ended, or will you be observing like the rest of the NTV as well? Well, yeah, I think I'm kind of similar to a lot of my travel audience. We're travel enthusiasts, and we love traveling. But at the same time, we will be more how to say is more concerned about the safety. So once we are very sure about the safety, as many airlines will implement more like safety measures. Once everything clear, I think it is a good time to fly. But anyway, safety is the first priority we will concern rather than is like a desire that I would like to need to travel right now. Right. And today in this webinar, we have a lot of trade partners that are from the hotel industry. As a Hong Kong traveler, do you have any things that looking forward when you stay with them next time that you like hygiene standard or anything special? Well, definitely, because I think Hong Kong people is among one of the earliest places that citizens wear masks. We care a lot of hygiene, like we wash our hands when we get back home. So it's very important for a lot of hotels to provide a high standard of safety to ensure the travelers stay in the hotel with confidence. So I think it's very important to ensure the room got perfectly, centralized before having the next guest. And if everything got transparent, the information, what sort of safety measures has been conducted before the check-in, and let the audience know, I think is much more important than even than the price. Right, right. I'm sure you're gonna write a bunch of articles about this in Travel Pop as well. So, anyways, it's a very, very great time to chat with you guys. Thank you, Director Sarima. Thank you, Eric. Thank you, Herman. And if you guys in the admin section have anything further would like to ask or want to PM them, feel free to let me know or let our TAT team know, and we can share the question with them or get back to you guys later with regarding to further questions. So thank you again for joining us today. ขอบคุณค่ะ See you very soon.